Myndin í boði Múlaþings. Ég bara fátækur rithöfundur frá Íslandi sem fekk styrk til að fara til Nepals og skoða trúarbrögð. Búddisma kontra ásatrú og síðan ætlunin að skrifa bók. En ég ekki mikill trúarmaður. Ég trúi svolítið á ásaguðina og örlítið á Krist. En þetta mjög spennandi staður. Höfuðborg trúarbragða. En hvað það sem ég gæti fundið hérna? Hvaða sannleika gæti ég fundið hér? Hvernig hugsar fólkið? Fólk hamingjusamt? Hver heimspeki fólksins? Og ekki best að byrja bara á þessu munkitempel? Það virðist vera nokkuð flott. Kannski gæti ég fengið svona riksjádreng til að hjóla með mig þangað. Business no possible. No rice, no tea. How much? No much, sir. No tourist customer. No possible business, very hard job. 100 rupees? No 100 rupees. 20 rupees, 25 rupees. Problem. Hvert hann að fara með mig? Þetta getur ekki verið aðalgatan í Katmandú. Hann ætlar að fara með mig í fátækrahverfið og svo ætlar hann að ræna mig. Sjáðu allir þessu augu. Allir að horfa á mig. Þeir eru allir að ræna mig. Það geta engi bílar keyrt hér. Hann ætlar að fara með mig í stóran hring og svo ætlar hann að láta mig borga fleiri 100 rúpís, eins og leigubílstjórarnir gera á Íslandi. Sjá þessu gulu augu alls þar. Af hverju allir að horfa svona á mig? Nepal is a fascinating country. It has at least 95 ethnic groups. It has more than 100 distinct languages because some of the ethnic groups speak many different languages that are not mutually understandable. Aðalgatan hlýtur að koma hérna rétt bráðum. Þarna eitthvað. Þetta gæti verið aðalgatan. Hér mustur á hverju götuhorni. Þetta eins og vera komin á aðra plánetu. Allsstaðar eru bænaflögg. Hvert flagg ein bæn og þegar vindurinn hreyfir flaggið þá fer bænin af stað. And a very spiritual country because the people are deeply religious. It doesn't matter what the religion is, but it's there. It's very deep. It's a wonderful combination of religions because Hindus are very open and very tolerant. They practice here many things that they have in common with Buddhism. And the Buddhists, they have many things in common with Hinduism. It's just a fantastic place to be. It's not just the mountains. Þarna sé ég undarleg hjól sem hægt að snúa. Einhver undarlegi stafir á þessum hjólum, stafir sem eru á aftur á bak. Það rosalega þungt að snúa þessu hjóli. En ekki vantar hjálpsemina því að strax kemur maður sem vill útskýra fyrir mér þetta. Maður á að labba hægri hring. Stafirnir sem á hjólinu eru bæn og bænin fer á stað.
þegar þú ýtir hjólinu. Nepal is not a Buddhist country. And that is confusing to many people because they think about Nepal, they think about the high mountains, they see the prayer flags, they've seen expeditions going to Mount Everest, they see them visiting the monasteries, they see them with the lamas with their long horns. But in fact, Nepal is the world's only kingdom where Hinduism is the official religion. With three main gods. The god of the creation, Brahma. The god of preserving things, Vishnu. And the god of destruction, Shiva. But Shiva is not just negative, because destruction goes together with making room for new life. Because Hinduism is a state religion here, it doesn't mean that everybody must be Hindu, but it does mean that this religion gets more state support, and that, just as in Scandinavia, the monarch, and in Nepal, the king, belongs to that religion. But somewhere between 70 and 80% of the population are nominally Hindu. Maybe between 20 and 10% are Buddhist, and the remainder is very interesting because there are various animistic, shamanistic religions, and some of them are very much like the Lappish, the Sami people of Scandinavia. Svo kem ég að litlu musteri, þar sem vörður stendur fyrir utan. Og hann horfir illilega á mig ef ég nálgast. Það eru menn að gera blómafræfla tilbúna. Inn í musterinu er einhver rauður guð sem ég má ekki skoða. Þetta er ferlega forvitnilegt. Svona eru göturnar í Katmandú. Ég að þvælast á aðalgötunum. Já, blessaður, vinnur, blessaður, gaman að heyri þér. Hann sagði Ásgeir, var það ekki? Hvað sagði hann? Slappaðu af. Verðstu ekki svona stressaður? Eða hann kannski sagði bara, hæ gamli. Þetta var vinsamleg kveðja. Okay, this temple is known as Kasta Mandap. So the Kasta means wood and Mandap means temple. So this whole temple is made by one single tree. It's unbelievable. Kathmandu name is come from this temple. At first Kantipur, then Kasta Mandap, then Kathmandu is becomes. So the Kathmandu name is derived from this temple. Þetta allt öðruvísi en ég hélt það væri. Þetta eins og að vera í kvikmynd eftir George Lucas. Og þessi litlu þríhjóla bílar alveg eins og geimskutlur eða eitthvað. Og fólkið horfir alltaf á mig. Hvað þessi maður alltaf að filma, hugsaði þessi stelpa. The first thing in the morning, people go to their shrines. I'm sure you've heard them here in Kathmandu. The little bells are ringing and people go with offerings to the shrines. Buddhists also give thanks for the new day. It's part of everyday life. And you do that all the time. You do that every morning. You do that every time you pass the shrine. And so there's not one special day. Every day is holy. Það þýðir nú lítið að biðja Guðinn þinn að gefa þér góða nýjan dag eða kemur bara eitthvað þríhjóla bíll og keyrir yfir þig. Sko, hér virðast ekki vera neinar umferðarreglur aðrar en flautan. Ég uppgöta musteri á götuhorni þar sem allt virðist vera rautt.
þar ykkur rauður guð. Og maður neyir sig fyrir þessum guði og fer hægri hring. Og þar guð með apaandlit og svo annar guð með fílahöfuð. Og það eitthvað við þennan guð sem vekur ljúfa tóna og forvitni hjá mér. Og þarna reykja kettlingarnar hass í morgunmat. And in 1960s, many hippies was here on this platform, were smoking marijuana and hashish. After that time, we call this temple known as Hippies Temple. So still we have a Hippies festival in March. So at that time, many people, all the Hindus people, they come around, they fire the wood around here, and they smoke marijuana and hashish. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram. Katmandú-dalurinn var einsinni risastort vatn sem lá á milli fjallagarðana. Þarna tíðkaðist mikil hrísgrjónarækt því dalurinn hafa alltaf gefið vel af sér og þarna voru ræktuð heimsins bestu hrísgrjón. En akrarnir hverfa og í staðinn koma stór ferðamannahótel. En oft hefur þetta verið kallaður Bjölludalurinn. Í gegnum dalinn rennur heilug á sem heitir Bagmati. Þar brenna menn lík við ána. Það búið að byggja gífurlegt musteri með mörgum fallegum byggingum. En þegar ég kem að inngöngu dyrum, þar sem faktist mynd af fílaguðnum mínum upp á vegg, þá má ég ekki fara inn af því að ég ekki hindúi. Hindus have the feeling that most of the inside temple is reserved for Hindus only. As you probably were visiting Pashupatinath, which is one of the most holy places for anywhere in the Hindu world. Pilgrims come from all over India. It's dedicated to the Lord Shiva, but in his positive aspect. So there are never animal sacrifices there. The one figure, the one with the elephant head, is certainly Lord Ganesh. And he's one of the most popular gods in Nepal. You find shrines to him everywhere. Just look when you go home today, you'll find them. Because he has the ability, if you pray first to him, all your prayers will be answered. Þarna fæ ég það. Guðinn heitir Ganesh. Nú vil ég vita allt þennan Guð. Ef þetta vinsæll Guð, þá hefur þessi Guð áhrif á fólkið. Af hverju hann svona vinsæll? Af hverju vil ég kynnast þessum Guði? Hver þessi fílaguð? Vinnusemin ótrúleg hjá þessu fólki. Maður ekkert að súta það. Ef maður þarf að bera smá, þá bara setur maður það á hausinn eða axlirnar og fer af stað. Hvaðan fær fólk alla þessa vinnuglið? Það einhver Guð sem þau trú á? Til einhver vinnuguð í þessari trú? Af hverju hann að filma mig? Ég bara fátækur burðarkall. Við þurfum að halda áfram með þetta. Af hverju hann að filma okkur? Hefur hann aldrei séð menn við vinnu eða hvað? En ef maður burðarkall í Katmandú, þá hefur maður einn góðan hlut. Og það það að maður getur snúið bænahjólunum og fengið nýjan kraft.
unlike Buddhism, it's very difficult to become a Hindu. You are born a Hindu. In Buddhism, however, we don't have that. And so you are welcome to visit a Buddhist gompa. You are welcome to sit down and take place in a prayer service, a puja. And so many Westerners find it easier to get to know Buddhism because you can walk around the temples, you can visit the temples. Buddhism is flexible. You can become a Buddhist or you can be a Christian and practice Buddhism. It doesn't matter. Because, as they will tell you, the gods, they're one. Þarna sé ég gamla menn labba berfættur göturnar með einhverja planka og hálm á öxlinni. Þetta virðist vera einhver trúarathöfn eða jafnvel dauðaganga. A basic thing that both of these religions share is the idea that time is not a straight line. It's a cycle of birth and rebirth. Þessi maður ætlar að brenna mömmu sinni. Móðir hans dáin og farin úr líkamann og hún hefur engin not fyrir líkamann lengur. Þetta ekki sorgarathöfn, heldur þetta gleðistund og þetta á góðum stað niður við fræga á. Okay, you can't be perfect in this life, but it's all right. What you do now will influence your next life, and you will have a better rebirth, you'll have a better chance. And the cremation takes place down by the water. The body is burnt almost quite completely, and then the ashes go down and they flow along the river and they join the holy river Ganges, and then you sort of become part of everything. It's one of the places that is most favorable for a Hindu to be cremated, to be burned. For one thing, because the river that flows by, the river Bagmati, is a holy river. And it joins the Ganges later on, which of course is the mother of all rivers to Hindus. And Hindus will travel there to die. They will travel there to be cremated. To them, it's not a negative thing. It's a positive way to end your life because you're dying in a place with a good atmosphere. En svo líkrestunum hent í ána. Eftir góðan dag í musturinu, þar sem maður hefur ákallað Guð sinn og kannski brennt eitt lík, þá tilvalið að halda góða grillveislu. Russia. Was 50 rupees. 50 rupees? Yes. What do? Cotton Jabashwat. Yes. How much fee? 100 rupees. 100 rupees. Just like the reason why the temples are so small. Sometimes they're just, like this, the corner of the road, the shrine. Because this is not a religion
where people gather together like a menighet, a congregation. It's you relating to the gods. Allt öðruvísi hérna. Fólk meira afslappað. Eða átt hvergi heima, þá getur bara sofið á næsta húsþaki. Þú getur alveg átt líf þó þú sért fátækur. Og fólk hjálpar hvort öðru. Á Íslandi ég alltaf að ergja mig við því að einhverju aðrir rithöfundar hafa hitt eitthvað í mark með einhverju bók og því hann fullt af peningum í kassan. En hérna get ég slappað af með þetta. Því hér gildir meira að rækta sjálfa þig. Þú getur bara valið þann Guð sem þú vilt. Og svo lifað í sátt og samlyndi við þann Guð. Enn einu sinni finn ég Guðinn Gannes, en þarna líka vörður. Vörðurinn banda frá sér fingrum ef við kemum á nálægt. Okay, here inside you can see the statue of Ganesh. Ganesh is son of Shiva. So in Hinduism there is million of God. If I tell you, you will not remember, even I don't know million of God. So thus there is three God, main God, Shiva, God of destroyer, Brahma, God of creator, Vishnu, God of survivor. So these three God are the main God in Hinduism. So the Ganesh is one of the son of Shiva. So he is the God for the education and for the people who have got problem on the pregnant. Understand? So many people here, they come on Tuesday to worship to the God, to get something from the God. Þetta frekar fátæklegt hótelherbyggi. Það óupphitað og eini staðurinn þar sem nægilegt ljós til að lesa inn á klósetti. En Gannes var sonur Shiva og konu hans Parvati. Við slagsmál misti drengurinn höfuðið og faðirinn lofaði að skaffa nýtt höfuð og það fyrsta sem hann sá var fíll, svo hann gaf honum það höfuð og síðan var Gannes með fílahöfuð. En Gannes Guðinn sem eyðir hindrunum. Hann vinalegur og glaðlyndur. Fólk biður til hans fyrir velgengni í menntun og atvinnulífinu. Parvati var mjög falleg. Ýmist reið hún á ljóni með sverð á lofti eða hún dansaði eggjandi dans fyrir mann sinn. Hjóladrengurinn hjólar áfram með mig. Þetta raun og veru engin hjóladrengur, þetta eiginlega maður á slitnum skóm. En ég veit alveg hvað hann að hugsa. Úff, þetta erfitt. Þarna situr hann bara eins og klessa og filmar eitthvað út í loftið og ég þarf að hjóla með hann út allan bæ. Ég vona hann borgi mér almennilega. Kannski borgar mér 500 rúpís. Eða kannski 700 rúpís. In a place called Kapilivastu, which was in northern India, southern Nepal, in about 560 BC, a prince was born, the Lord Buddha. He was a high caste Hindu. He was a prince. And he really had no intention of starting a new religion.
And he became the founder of what is today Buddhism, but he started out as a Hindu who simply wanted to understand reality. And he tried all sorts of things. He left his home, he left his wife. There are many legends about that, of course, beautiful legends. And he meditated and he tried everything, the most extreme ascetic thing, and it didn't work. And so he sat under a tree and he meditated until he realized the nature of reality. Litli prinsinn Buddha plataði þjóninn til að laumast með sér út úr höllinni því hann vildi skoða veröldina. Fyrst sáu þeir gamlan mann sem gekk með hækjur og Buddha varð hissa. Svo sáu þeir holdsveikan mann sem lá á jörðinni, þá var Buddha sorgmæddur. Svo sáu þeir niður við ána, líkbruna og þá var Buddha hræddur. Þetta hafði hann aldrei séð áður. Hann vissi ekki að það voru svona margar þjáningar í lífi fólksins. Þess vegna ákvað hann að yfirgefa höllina, lifa í minnlæti og leita að sannleikanum lífið. Buddha was born in Nepal, known as Lumbini district. So when he was 25 years old, he just left the home and he went to India, known as Goa, the city called Goa, and he did meditation for a long time under of this banyan tree, under of this kind of peepal tree, and he get enlightenment when he was 70 years old. And he summed it up in 4 points, the 4 noble truths. 1, that all life is unsatisfactory because it's not permanent. 2, the reason for this is because we desire things, we are grasping, we try to control and own things. 3, there is a way out of this, towards happiness. And 4, the way out, and then he detailed it in the sense of his teachings. These are 8 and they're positive. Right speech, right thought, right intention, right livelihood, and especially the right intention. It's your ideas, not just what you do, but your ideas behind it. And so he outlined a very simple philosophy that anyone could follow. You could be Christian, you could be Jew, you could be Muslim, you could be Hindu, and you could follow this philosophy. Þjóðarétturinn bragðsterkur pottréttur með geitarkjöti. Þetta bragðast ágætlega með góðum hrísgrónum. En kjötið svolítið seikt fyrir óvanan Íslending. I give you Nepali price for you. What? Nepali price I give you. How much is that? This one, 50 rupees for each. What is it? Tiger pulses. Tiger. This headache, cold and chest problem, cough, massage. 10 rupees. 10 rupees I don't say so. This is our cost more than 10. Then how can I give you 10 this? Normal price this is. 5 rupees. I only need one. Okay, I give you. How much? 50 rupees, sir. 15 rupees. 50. 50 rupees. My cost 25 and profit, we are a small businessman here in Nepal, in the road business. 25, 5 rupees profit I have. That is my job, 5 rupees without profit, nobody do job. 25, okay. 20 rupees or no deal? 25, I'm deal. Þó að 25 rúpís sé ekki nema cirka 23 íslenska krónur, það voru nú samt peningarnir farnir að streyma svolítið úr vösunum hjá mér. Ég nú ekki það sem maður kallar ríkur rithöfundur. En þó ég sé fátækur í Reykjavík, þá var ég svolítið ríkur í Katmandú. Ég frétti af einu leigubílstjóra og ég þurfti að borga honum fyrir þær upplýsingar að til væri svona Gannis tempel þar sem við vesturlendingar máttum koma. Þannig að ég fer að leita í þröngum götunum.
Ekki finn ég nú neitt musteri, en ég sé falleg börn og fallegar húsmæður við vinnu sinni. Þarna rakarastofan bara á götunni og rakarastóllinn smá pappaspjald. Og það bara að skella sér í bifreiðina. Og saumastofan bara á næsta götuhorni. Ekki húsalega dýr þarna. Já, það er gott veður í dag, félagi. Ég hata hann. Hann alltaf að skipa mig fyrir og það aldrei nógu gott það sem ég geri. Það alltaf að sauma þetta aftur og aftur. Voðalegan tíma tekur þetta. Kýrnar eru heilagar af því að þær eru hluti af veröldinni alveg eins og við. Öll dýr hafa rétt á að lifa. Hver segir það að kýrnar með ekki ganga og götum borgarinnar? Hver ætlar að banna það? Hver ætlar að ákveða? Hver hefur rétt til hvers? Hindúismin segir að við erum öll tengd saman í eina stóra heild. This temple actually, it was built on 17th century by King Mahendra Malla, and this is called Hindu's temple, known as Kali. Yeah? And this temple is open only once a year in September time when we had a big festivals known as Dasai. And when it is opened, we have to sacrifice 188 animals, just like buffalo, cows, and goats, not the female cows, only the male cows. Víkingarnir fórnuðu líka. Þeir fórnuðu lambi eða nautgrip og svo drukkuður blóðið sínum guði til heiðurs. En ásatrúin í raun og veru orustu og vígatrú sem krafðist hefnda. Líf víkingana stefndi að því að afla sér frægðar og frama á jörðinni því það gaf þeim eilíft líf. Ef þú mistir lífið í bardaga þá gastu risið upp næsta dag og haldið áfram að berjast og svo kvöldið gastu farið í Valhöll og fengið þér öl. Heimsendir ásatrúamanna nefnist Ragnarök, en það ekki endirinn á öllu. Heldur það nokkurs konar uppgjör og upphafið á einhverju nýju. Ragnarök eru aðeins upphaf nýs tilverustíls. The Hinduism, it came to the subcontinent, to India and to Nepal, with people that we usually call the Aryans, who came thousands of years ago, probably, in fact, from Eastern Europe, Central Asia, somewhere around the Caucasus, perhaps, we don't know. And they worshipped the sun and the other nature gods to begin with. And the Rig Veda, that's their oldest script, that's the oldest religious script in the world. But it developed over time. And it developed into a philosophy more than a religion, with lots of gods, but philosophically with the idea that there is one basic unity. Í bakgarði finn ég lítið, svolítið sniðugt samfélag, þar sem það virtist vera pláss fyrir alla. Þar eru börn, og þar eru atvinnulausir og þar líka pláss fyrir gamla fólkið. Þessi gamli maður hefur sinn fasta stað og sætið orðið ansi slitið. The middle of our capital, call up the Ashan, and there is you can see just like to be in the local things and what to use it for Nepalese people, you can find it there, and who are the workers, everything's like local people.
you can see in there because you are journalist, so you like to take about a picture. It's not far from here. By walk something like about 10 or 15 minutes, and always like there is a busy area, you know. Does it cost money or? No, just like to I help you, you know, because you are journalist. Because this is our because I'm Nepali. You are our guest. You are tourist. So you like to see what is Nepal and what is Kathmandu. So because I'm a student, because I'm learning also, I have experience little bit English. So I learned that because you are journalist. That's why I explained what about the Nepal. How many rupees? Actually, not for our fare, you know, because we are a student, yeah. And I'm for the experience about new things to talk with you, yeah. And that's why I just help you. And after, if you like, whatever you can offer, that's all. We don't have a price. Það má alveg segja að byggingariðnaðurinn sé gamaldags. En ég tek eftir svolítið undarlegum hlut. Það eins og konan sé verkstjórinn og stjórn öllu, sem sagt eiginkona mannsins sem að byggja. Áfram ykkur stokkar, drífið þetta áfram. Heyrðu hvað hún segir? Við erum að halda áfram svolítið stokkar. Hún segir að við erum að flýta okkur. En það bara að koma kaffi, það ekki? Engin kaffipása strax. It's not that you ask yourself, is there a God? You know there's a God. You ask yourself, how can I live my life in the best way? Það svo margt sem að hringa snýstin í huganum á mér. Mest sé ég þennan fíla Guð fyrir mér. Ég vil finna þennan fíla Guð. Ég leigi hvern leigubílinn á fætur öðrum og þeir segist geta fundið þetta musteri, en þeir ljúga bara að mér og rukka mig 200 rúpís fyrir túrin. Konurnar eru gullfallegar. Þessi kona alveg eins og Parvati, móðir Ganesh. Þessi skáskotnu augu eru alveg sérstaklega falleg. Og fínu konurnar í fínum sjölum með sítt hár og mæðgurnar. Og það eru ungar konur, gamlar konur, fátækar konur og ríkar konur. Konur að kaupa, konur að selja, ekki vantar vinnusemina. But Hinduism was always a priest and family-based religion. It didn't have big nunneries, it didn't have big monasteries, munkakloster. It was based in the caste, the group of society known as Brahmins. They were the priestly caste, and it was their job to do the religious functions. And it stayed based in the home, and this was a strength. It was. And that's one reason Hinduism has continued for thousands and thousands of years. Nú ætlum ég að taka smá mynd af ykkur. Þeir eru bara alveg kyrrar og horfið hingað. Já, svona, já. Sjáu þennan strák. Sko, svona gæti Ganesh að lítið út þegar hann var lítill strákur, áður en hann misti höfuðið. Kannski var Ganesh bara svona lítill strákur sem var brosandi og glaður.
og lenti í þessum ósköpum að fá fílaandlit og verða guð. But red is an auspicious, it's a lucky color in Nepal. A bride, this is the wedding season now, a bride will always wear red. And red is the color of the Nepali flag. Red is the color that you put on the gods to decorate them. People wear the red tika, the red spot. It was originally a sign of devotion, but today it's also used as a cosmetic. They wear the garlands, the mala, made of the yellow marigold flowers. They put them on the statues. Especially Hindus, but also Buddhists, I think, are very fond of celebrating life. I mean, physical beauty is important. Nature beauty is important. Sex is important. Over here you can see the red statue known as God of Monkey, just here, the big one, known as God of Monkey. And you cannot see his face. He has closed his eyes because he don't want to see any women. He's a bachelor and he don't want to see any women, and the next reason is he don't want to see any erotic carving, the Kama Sutra. Just in front of him, I mean in this big temple, you can see so many different kind of erotic carving. He's very shy to see that. So this is the reason he has closed his eyes. So he is known as God of Monkey, Hanuman. We believe that all the erotic carving has got power, the magical power, a tantric power. So when we make such a carving in the temple, it can be protected from the lightning. You know, lightning, when we have rain, a lot of lightning comes, so it can be protected. And the next reason is it's kind of the sex education. Varðandi kynlíf, þá getur nú ekki séð að það sé nýtt undir sólinni þar. Allt þetta tal kynlífsfrelsi og kynlífsbyltingu sem var á 7. áratugnum. Ég get ekki séð að það sé neitt nýtt. Hello? Hello. How are you? I'm fine. How are you? Fine. Are you going to sell me something? No. 2 rupees? No, something selling. Banana selling, banana. Selling banana. Banana. Mandarin? Allt mögulegt til sölu. Alls konar reipi og töskur og dót eins og var í Ellingsen í gamla daga. Og þarna hægt að kaupa alls konar krydd sem ekki eru til á Íslandi. Og þarna getur maður bara keypt það í stórum strigapokum. Og þarna bæði þurrkuð loðna og harðfiskur til sölu og allt mögulegt. Þetta er svo basarstemning eða jafnvel eins og kaupmaðurinn í kaupstaðnum fyrir 100 árum síðan. Milk powder supermarket. Milk for the baby? Baby. How old is baby? Baby. Eitthvað eru þessar konur að plata mann í samtíð þessi börn. Því ég sá aðra konu með sama barnið í annarri götu kvöldi. En þetta fólk bara að reyna að bjarga sér. Þetta harðduglegt fólk. And the gods are everywhere, the shrines are everywhere. So it's a world that we've forgotten, I think, because we've put religion into a compartment. We do it on Sundays. 2 hjól undir bílnum, en áfram skröltir hann þó. Ég sit í leigubíl sem algjör drusla og ég spyr leigubílstjórann hvort hann geti fundið þetta tempel Gannes. Já, segir hann og keyrir langan hring. En ég veit í raun og veru ekkert hvað það sem ég vil þessum guði. Ætla ég að spurja hann að einhver? Eða ætla ég að biðja hann eitthvað? Eða þetta bara forvitni? Hvað það
sem ég vil þessum fílaguði. Þetta á að vera musteri Gannis. En hvað allt fólkið? Þetta á að vera svo gífurlega vinsæll guð. Guð fólksins. Nei. Hurðin lokuð. Hér ekkert. Hér bara myrkur. Hérna. En þegar ég horfi yfir af þessum stalli, þá sé ég ótrúlega flott tempel. Ég hef raun og veru aldrei séð eins fallega byggingar. Gífurlega há musteri sem stefna upp í himininn. Leigubílstjórinn neitaði að keyra mig aftur niður í bæ nema ég borgaði 500 rúpís. En ég staðráðinn í að finna þetta musteri. Ég orðinn ansi svangur og að kíkja á alls konar kleinurhringi eða rækjurhringi sem virðast girnilegir, en svo skildi ég nú að flóran í maganum á mér myndi kannski ekki alveg geta tekið á móti þessu. Og í raun og veru þá skildi ég núna af hverju mér var alltaf svona illt í maganum. Þessi leit leiðir mig á ótrúlegustu staði. Bara það að sitja á steini og njóta friðsaldarinnar er Guðs gjöf. Þessi augu er ótrúlega dáleiðandi. Fyrst er eins og þau séu glöð, svo er eins og þau séu blíð og svo er eins og þau séu reið út í mig. Gæði mér nú svolítið pening. Þú er fullt af þeim. Þú ert með vasana fulla af peningum. In the late 600s in our calendar, okay, Nepal has 5 different calendars, so let's not get confused. We talk about our calendar. In the late 600s, a Nepali princess and a Chinese princess were married to the fierce king of Tibet. His name was Tongsan Gampo. And they were Buddhists, both of them, and they brought Buddhism with them. And so Buddhism came to Lhasa in central Tibet in the 700s and 800s, and then gradually it percolated south down to the periphery. And Kathmandu had Buddhists, but the rest of the country was mostly Hindu or mostly animist, as it still is today. And what happened was that in Tibet, the time was ready, because Tibet was becoming a fierce warrior kingdom,
but it didn't have a religion that helped the people, as it were. So the time was right. As they say in Hinduism and in Buddhism, when the student is ready, the teacher will come. And it began to coexist with the religion that was already there. And so Tibetan Buddhism has picked up many elements of the ancient religion, which is generally known as Bon, which was throughout Tibet, throughout Mongolia, up through the steppes of Russia, and up to the Sami people of Lapland. It's that same animistic, shamanistic tradition that everything in nature has a force. The rivers, the stones, the trees. And so to get in contact with these forces, you need a mellomman, an intermediary, a shaman. And you have that among the Sami people today in Lapland. And you still have these traditions living in Nepal. Af hverju þú alltaf að kvikmynda okkur? Hvað okkar líf öðruvís en þitt líf? Þetta allt og sumt? Jæja þá. You driver? Huh? Yeah, you. Just you want to try? Rounds. I've been around. Það virðist ekki vera rennandi vatn í húsunum. Svo oft sé ég fólk sækja vatn í brunna, hér og þar í borginni. Aðeins 15% af heimilunum hafa rafmagn. En þetta virðist ekki skipta neina rosalegu máli því lífið heldur áfram sinn vana gang. Inside here, we have got Big Max known as White Bhairab, and he has got nickname known as God of Alcohol. So in September time, this window will be open, and our high priest from the royal family, he come here with rice alcohol, which is made by rice. He put behind his head, inside there is Big Max, you can see it here. He put behind his head, comes from his mouth, and we put a bamboo pipe. So alcohol comes from the bamboo pipe. And hundreds of people, they're waiting here to drink the rice alcohol. And they believe that when they drink that alcohol, they get a good luck and long life. Ég virðist ekki ætla að ná að finna þennan guð Gannes. Tíminn að hlaupa frá mér og allir peningarnir eru búnir. Og ekki náði ég að rannsaka þetta með Buddha og Óðinn. Ég les það í einhverjum ferðabækling að Gannes verndari lirkjerasmiðana og það til eitthvað lirkjeratorg sem heitir Talako. Ég finn náttúrulega stað til að leita að þessu torgi. En ég lendi beint í þvottakellingunum. Að horfa á þessar konur þvo þvottinn sinn upp úr köldu vatni, það minni mig á Laugardalinn í Reykjavík. þar sem konurnar komu með þvottinn á börum og gátu þvegið hann upp úr heitu vatni, því þar voru heitar uppsprettur. Þessar konur hefðu elskað að þvo þvottinn sinn upp úr heitu hveravatni. Jæja, ég finn þetta leirkeratorg og býst við að þar gnæfi Gannes yfir, annarkvort sem stór stytta eða musteri hans. En það sem gerist, og gerist svolítið oft hjá mér, það að ég gleymi mér algjörlega. Þegar ég fara að skoða þessa fallegu handavinnu, þá gleymdi ég mér algjörlega. Ég gleymdi að leita að Gannes.
You want to go trekking with me? Trekking? Yes. Yes. Where do you want to go trekking? We will go there. Mount Everest? Of course. We have to take flight from here to Lukla, then going off to base camp, then back to again Lukla, then fly out from Lukla to here. How much does it cost? About $93. How many rupees? In about 6,700 rupees. That's a lot of money. For Nepali people, but not for you. Það alveg rétt það sem maðurinn segir. Gengismunurinn gerir það að þó ég sé fátækur á Íslandi, þá ég næstum því ríkur í Kathmandu. Þannig að þessar 500 rúpís sem leigubílstjórinn hafa verið að plata út mér eru bara 470 krónur íslenskar. Þannig að þetta eru nú ekki neitt. Hérna gæti ég raun og lifað eins og kóngur ef ég hefði aðeins passað betur upp á peningana. Most Hindus believe that there is an individual soul that is reincarnated. Most Buddhists, though not all, would say it's the essence that is reincarnated, but not the individual human being. And a major point about Tibetan Buddhism is that many take a vow that they will not disappear into Nibbana, as we call it, until they have saved every living creature. In some forms of Tibetan Buddhism, there is this belief in an individual soul that can take and can choose his reincarnation. And we see this with His Holiness the Dalai Lama. This is a tradition that important spiritual leaders, like the Dalai Lama, like other big lamas, when they die from this existence, they can choose to come back to help other people. Þetta fólk, það trúir því statt og stöðugt að það fæðist aftur í öðrum líkama. Og fyrir þeim Dalai Lama lifandi dæmi þess. Og það lifir lífi sínu samkvæmt þessu. Það fær annað tækifæri. Ef þú ert fátækur í þessu lífi, þá getur alveg eins orðið ríkur í næsta lífi. Að fæðast, það svo hattrætti. Þú veist ekkert hvar þú fæðist. Ég hringi heim til Íslands og mér tekst að fá senda fleiri peninga að heiman. En forlagið veit ekki að ég ekkert búin að skrifa. The Dalai Lama has in fact been reincarnated a total of 14 times. It's usually as a small child that they identify it, and it's usually after just a few years after an important Lama has died. And the children, usually at the age already of 2 or 3, they're quite special. Very often they are interested in religion, they are a little bit more spiritual, perhaps. And when the search is narrowed down, a group of lamas from the monastery will come and visit the family. And then the final test usually involves some objects that this person had in his last life. And they'll have duplicates. They'll have 2, almost the same. One, the original. Maybe a bell, maybe a prayer book, and then a copy. The child will choose the right one, the original one. Kjóllinn minn svolítið drullugur og ég með svolítið hor í nefinu, en það allt í lagi. En ég ætti að sjá mína stóru systir. Hún í alveg nýjum kjól sem mamma saumaði. Okay, this statue is known as Black Bhairava, and he is the god of lie detector, god of justice. So many years before, this god used to find out who is guilty.
you know. But right now we don't use this god to find out the guilty, because just here we have the police station, so he decide who is guilty. Okay, this bell is here. The people who come to pray to the god, first they ring the bell like this, you know, and pray to the gods to wake up the god, you know. Ég sé gífurlega fallegan vatnsbrunn þar sem fólk hefur örugglega komið í hundruður ára til þess að sækja vatn. En sumir hindúar halda það, ef þú tekur mynd af þeim, þá takirðu sálina frá þeim. Og þessi kona var ekki hrifin af minni myndatöku. Þú verður að fyrirgefa, en ég komin alla leiðina frá Íslandi. En ég lofa að taka ekki sálina þína. I mean, let's face it, Christianity can be pretty frightening if you think about hellfire and damnation and spending eternity in hell. But there is no such thing. In Hinduism and in Buddhism, you keep on going and you keep on coming back. Shiva einn af 3 aðalguðunum í hindúismanum. En Shiva guð dauðans. Því allt sem fæðist og lifir verður líka að deyja. Þess vegna dauði nauðsynlegur því hann skapa pláss fyrir nýja. En hvar eru allar sálirnar? Ef fólkinu fjölgar á jörðinni, þá hljóta að koma nýjar sálir. Hvaðan koma þær? Hjóladrengurinn teymir mig upp þungar brekkur. Hann ratar ekki og þarf að spyrja til vegar. En það hjálpar ekki að þau skrifi heimilisfangi niður fyrir hann, því hann virðist ekki kunna lesa. En að vera svona hjóladrengur, það erfitt og það láglaunað og allir eru að flauta á þig í umferðinni. En 1600 rúpís eru venjuleg mánaðarlaun hér, það aðeins 1500 krónur íslenskar. En í staðinn allt náttúrulega hræódýrt hérna, ef maður ekki ferðamaður. En þjóðarframleiðslan ræktun á hrísgrjónum, hveiti, maís, sykri og basti. 90% af þjóðinni með sjálfsbjargar búskap. En samt lifir 40% af þjóðinu undir fátækramörkum. I'm a James Bond 007 license of kill. Ramro Manchio, Nepali Cho. My name Badri Budathaki. Hann ánægður. Hann fékk sína 700 rúpís. Nú það eru hálfmánaðarlaun. It's a very positive form of thinking, and I think that's why so many Westerners have become interested. They find a message that they can use in their everyday lives. Living a good life is important. Not because you're going to be punished forever in hell, but because if you lead a good life, you will come back as a better person. And you will keep going up and up and up. Okay, so in Hinduism, every god has got transportation which they ride, you know. So you can see here, this Garuda is a stone bird. So he is the transportation for the Vishnu, which is the god of preserver. The Vishnu is god of preserver. He has got 10 incarnations. So in Hinduism, we believe that Buddha also is one of the incarnations of Vishnu. So this is the reason in Nepal, the Hinduism and Buddhism is very close. So just here, you see the Vishnu temple. And his transportation is just here, the Garuda. His name is Garuda. He can fly anywhere. Himalaya-fjöllin ýmislegt meira en bara Mount Everest, sem hæsta fjall í heimi. Það eru mörg heilug fjöll sem ekki má klífa. Aðgangi lokað að þessum heilugu fjöllum.
En það eru margir sem labba hægri hring kringum þessi fjöll í sinni trúarjátningu og til að ná hærra tilverustigi. Þarna er líka fjallið Gauri Shankar sem er heimili Shiva og Parvati. En það er þarna sem sálirnar flakka í eilífri leit. Sumar sálirnar bíða í biðröð, aðrar eru nýkomnar og enn aðrar eru á förum. Sagt er að það séu 62 lík á Mount Everest, en ætli allar þær sálir séu búin að finna sér nýjan líkam. Þetta er minn síðasti dagur í Kathmandu og aftur er ég orðinn blankur, en ég nýt þess samt. Fyrir algjöra tilviljun rekst ég á skrautlega byggingu og ég kannast við hvíta styttu sem er þar utan. Þetta er Gannis musteri sem ég er búin að vera að leita að. Þarna er hann. Loksins. En það er biðröð og ég verð að vera þolinmóður. Fyrst á maður að labba hægri hring. Einhverja hluta vegna finnst mér eins og þessi maður sem er lítið fyrirtæki og hann er að biðja hjálp varðandi reksturinn, varðandi viðskiptavinnuna og varðandi veltuna. Hann vill svo gjarnan að það gangi vel. Og allt í einu er röðin komin að mér. Kæri Gannis, má ég biðja þig að gæti ég fengið hjálp við að má ég ekki bara vera eins og ég er? Fátækur rithöfundur. Má ég ekki bara fá mína gleði út af því að gera gott handverk? Já, það er það sem ég vil. Ég þarf ekkert að vera ríkur. Ég get lifað og starfað án þess. Kæri Gannis, viltu hjálpa mér að rækta gott handverk? Þakka þér fyrir. Nú veit ég hvað ég vil. Mér er aðeins léttara hjartað. Þó ég sé skítblankur, þá hef ég engar fjárhagsáhyggjur. Nú get ég slappað af. Og ég hef alltaf haldið að peningar myndu leysa öll mín vandamál, fylla allar mínar þarfir, gera mig hamingjusaman. En það er ekki rétt. Nepal may be a poor country in terms of economic indicators, but it's a very rich country
in terms of understanding how to live your life. Ég elska þetta fólk og það hamingjusamt og það alltaf svo stutt í brosi. Þetta fólk ekkert annað en hjálpsemi og það hvarflaði ekki að neinum að ræna mig. Myndin í boði Múlaþings.